الموضوع هيختلف دلوقتي. يعني الموضوع ما بيش بس ان انا اوصل الفيرب او اصرف الفيرب على حسب السبجكت. لا، الموضوع دلوقتي اشوف التنس بقى بتاع الفيرب ده اخباره ايه. يعني احنا عايزين حاجة present ولا past، لازم بقى نحدد التنس نفسه، الزمن بتاع الجملة اخبارها ايه. مش بس ان احنا نشوف السبجكت فين ونصرف الفيرب على اساسه. الموضوع خلاص ما بقيش مثلا فكرة is و are وانا هختار واحدة من الاتنين. لا، انا ممكن احط is و was معاها، وانت بتشوف بقى زمن الجملة ايه، present ولا past، وعلى اساسه بنختار. لو زمن الجملة present مثلا نختار is، لو زمانها past هنختار was. اصبح الفعل دلوقتي مهم جدا اعرف زمنه ايه، مش فكرة ان انا اصرف الفيرب وخلاص. الفيرب تنس ده انا بظبطه ازاي؟ حاجة من الاتنين. الحاجة الاساسية ان بيكون في كي وورد موجودة بتعرفني الزمن، زي مثلا لما يكون في جملة عندي زي yesterday او in the 19th century. ف in the 19th century دي حاجة بتدل على الماضي، على الباست، فالمفروض زمن الجملة هيكون ايه؟ past، ماضي. او مثلا نكتب in 1969 فده برضه ماضي past، او on October the 6th في 1999 برضه ده date في الباست. كل الكلام ده يدل على الماضي. يبقى الفكره بتاعتي ان انا ابص مبدئيا على الكي ووردز اللي موجوده تعرفني الزمن ايه. لو ما فيش كي وورد ممكن ابص بقى على الجمله اللي قبلها واللي بعدها واجيب حاجه تتماشى معاها، نفس الزمن، تمشي بنفس الفكره. هنا مثلا مديك example I went to see the fireworks since I was 4 years old. احنا لازم نعرف ان كلمة since بيتحط بعديها past simple ماضي، بس الناحية التانية بتبقى perfect، يعني present perfect. فهنا I went to see the fireworks since I was 4 years old. فبعد since past ده كلام جميل، لكن لازم الناحية التانية تبقى present perfect. يعني ممكن اقول I have been going او I have been، لازم تبقى present perfect. وبعد since past بعد since past simple فالناحية التانية محتاجة perfect. يعني since I was young I have played tennis. ف since I was young والناحية التانية present perfect. since بعديها past simple والناحية التانية perfect. since دي بتحدد البداية، فلازم هتلاقي بعديها ماضي دايما past simple. يعني since yesterday أهي past، since a day ago أهي past simple، since 2010 since I was young. فبعد since دايما بنجيب ال starting point فهتكون past simple، ماضي بسيط، والناحية التانية نحط فيها perfect. هنا برضو عندي جملة بيقول when you see، لو في طبعا عندي had قبل الverb ف it should refer to an event أو condition that occurred prior to another event. يعني لو عندي ترتيب أحداث في الماضي بنحط past perfect. ال past perfect ده اللي هو بيتكون من had وال past participle. والزمن ده أنا بستخدمه لو أنا برتب حدثين في الماضي، واحد حصل قبل التاني. يعني by the time زي before بترتب أحداث اهي before أو by the time George organized his closet. ف before الحدث ده في حدث أقدم من الناحية التانية، فما أقولش his mother berated him أو had berated، فأنا كده برتب أحداث. فلو عندي two actions happen in the past، في اتنين حصلوا في الماضي one of which happened before the other، واحد حصل قبل التاني، فالأقدم هيكون past perfect. الاستخدام الوحيد بتاع ال past perfect إنه يرتب أحداث في الماضي. فهتلاحظ مثلا كلمات زي before أو by the time أو after و as soon as دول معناهم بعد، واللي فوق دول معناهم قبل. الحدث اللي أقدم من الاتنين هنحطه past perfect. ممكن نستخدم past continuous اللي هي مثلا I was running I was playing. يعني ممكن تحط ال past continuous لو انت بتقول ان الاكشن ده كان شغال في وقت معين في الماضي، وده اللي كان ممكن استخدم معاه روابط زي while و when والحاجات دي كلها. فممكن اقول لك while I was studying، اثناء ما كنت بذاكر the light went out. الاكشن اللي كان in progress اللي كان شغال هو ده while I was studying، ده الاكشن اللي كان شغال. والناحية التانية حطينا past simple، لو في شيء كان مستمر وحاجة قصيرة حصلت اهي، فالاكشن اللي كان شغال هيبقى past continuous. اقول لك مثلا she was cooking، هي كانت مثلا بتطبخ at 7 o'clock yesterday، يعني بس الساعة 7 هي كانت مستمرة في حاجة فحطينا past continuous. بعد while عامة بنحط ال continuous form، يعني الشيء اللي كان شغال أو مستمر. هي عامة بعدها continuous. ممكن زمن الجملة يكون present، يعني while I'm studying she is sleeping، فكده حاجتين بيحصلوا في نفس الوقت. برضه انت بص على زمن الجملة ايه التاني، يعني هل انت بتتكلم في الماضي ولا في المضارع، في الباست ولا في البريزنت. هنا عشان present فمكمل بالبريزنت مضارع. هنا مكتوبة 50 years ago فزمن الجملة هنا ايه؟ past 50 years ago. Isabella marrying ولا married؟ احنا محتاجين past، محتاجين ماضي، فهنصرف past simple. هي عامة marrying ده مش تصريف verb، يعني ده ما يدلش على زمن قصدي. يعني مفيش حاجة اسمها she marrying، ده زمن ايه؟ ما يدلش على زمن اصلا. احنا بنصرف الفيرب على حسب الزمن اللي احنا محتاجينه. هنا مكتوبة Mega arrives at the train station just when the ticket booth closed. بس هنا زمن الجملة past، فازاي الناحية التانية present؟ ما ينفعش. هنخلي الاتنين ايه؟ past عشان يتماشى مع بعض.
انت برضو لازم تعمل حاجه اسمها consistency يعني يكون في توافق، ما يبقاش اول الجمله past وباقيها present والعكس. طبعا هنشوف دلوقتي الاكسرسايز والحاجات اللي انا بقولها هنطبق عليها حالا اهو. هنا هنصحح بقى الاكزامبلز اللي موجوده عايزين نظبطها. يعني اول واحده مكتوبه ايه؟ Ramona was hired as a director at a small company and space in this capacity ever since بتدل على present perfect. ما ينفعش اقول was continuing، اقول has continued عشان عندي since. هنا in 1979 the Islamic Republic of Iran being established. المفروض being دي تتظبط تبقى ايه؟ زمن الجملة ايه؟ ماضي صح؟ was established. past simple عشان نعمله continuous. Sandy regretted his decision to ignore his parents' curfew. When he gets home they were waiting. فده past continuous وهنا عندي past. طب ايه اللي دخل present هنا؟ دي المفروض تتظبط. got خليها ماضي عشان تتماشى مع الكلام. After Olga had thrown me out of her apartment, I thought that perhaps I shouldn't have tried to bathe my pet goat in her shower. مفيهاش أي مشاكل دي. After Olga had thrown مفيهاش أي مشاكل أهو. الحدث الأقدم أهو. I thought that perhaps I shouldn't have tried. shouldn't have والpast participle ده بيدل على الماضي. كلمة زي كلمة should دي لوحدها مش بتدل على زمن معين. إيه اللي هيدل على الزمن؟ الانفينيتيف اللي أنت هتحطه. يعني مثلا لما أقول لحد you should do your homework فزمن الجملة ده present. عارف لو عملتها you should have done your homework كده زمن الجملة ماضي. يبقى كلمة زي كلمة should هي لوحدها مش بتدل على الزمن. اللي بيدل على الزمن الانفينيتيف اللي أنت حطيته، المصدر اللي أنت حطيته. لو زمن الجملة present أو future هنحط infinitive عادي. لو زمن الجملة past هنحط have و past participle. ده اللي بيخليك في حالة if التالتة في الثird if كنت بتحط if و past perfect، والناحية التانية would have والpast participle would have والpast participle. فعشان نتكلم عن حاجة في الماضي في الباست، فيبقى الجملة بتاعت number 3 ما فيهاش أي مشاكل، دي جملة صحيحة. Fiona was writing her novel for 9 hours straight and she is still going strong. فأنا عندي for 9 hours وهي she is still going strong، يعني الاكشن ده لسه شغال. فانا عايز زمن يدل ان الحاجه دي بدات ولسه مستمر. ايه الزمن اللي بيتكلم على النقطه حاجه بدات ولسه شغاله؟ لو حاجه بدات ولسه مستمره المفروض زمن الجمله يكون present perfect continuous. ال present perfect continuous اللي هو بيتكون من has او have وbeen وverb ing. يعني اقول لك مثلا I have been working شغال مثلا for 9 hours، يعني انا شغال بقالي 9 ساعات ولسه مستمر لسه شغال. فهنا Fiona space writing her novel for 9 hours يبقى حاجة بدأت ولسه مستمرة تبقى has been writing. ماشي. In 1969 the famous Woodstock concert attracting hordes of people. مشكلة عندي في attracting دلوقتي المفروض نعملها ايه؟ past يبقى نعملها attracted. فانا عندي in وسنة عدت past ماضي. Phil only returned my call after I have fallen asleep. زي هنا معمولة returned وهنا have. في عندي after يعني بيرتب أحداث. الحدث الأقدم يكون زمنه إيه؟ مشكلة هنا إحنا بنرتب أحداث في الماضي، فالمفروض الأقدم بيكون had، يعني المفروض تبقى had fallen. ده أكشن حصل وخلص تمام مفيش مشاكل. present perfect ممكن أستخدمه لو أنا خلصت حاجة، بس ده still present يعني اسمه present perfect مش متوافق مع البوست اللي موجود. لما أجي أرتب حدثين لما يكون عندي order of actions، لو عندي ترتيب أحداث في الماضي فالحدث الأقدم المفروض يبقى past perfect. past perfect ده اللي هو had والتصريف التالت. فهنا returned يبقى الناحية التانية المفروض الحدث الأقدم تبقى had fallen عشان عندي after. هنا مكتوبة we are happy to have you in our home but tomorrow while we are preparing dinner we hope you did the laundry. We are happy but tomorrow while we are preparing dinner we hope you did. أنا بقول tomorrow يبقى أنا عايز حاجة تدل على إيه؟ future. يبقى بدل did تبقى إيه؟ future will do عشان tomorrow. I refused to leave the casino so soon after arriving. It was only كذا. بعد ما وصلت يبقى تنفع I refuse. أنا عندي زمن الجملة ماضي فهي المفروض تبقى past ماضي. refused. Matilda plans to arrive at 4 o'clock when the dancers performed their ballet routine. يبقى Matilda plans ولا when the dancers performed؟ زمن الجملة اللي عندي إيه؟ past. يبقى planned. If you were so concerned about Lauren's decision to get a tattoo of a jack-o'-lantern on her neck then maybe you should have said ده زمن الجملة ايه؟ past. فلو انت يعني كنت مهتم بكذا then maybe you should have said something before she did so. مفروض كنت قلت حاجة يعني. هي مفروض ان هو زمن الجملة ماضي past. عندنا حالات if اللي هي الفيرست if المفروض تبقى بعدها present والناحية التانية future. If you study hard you will get high marks. دي الفيرست if. السكند if انت بتفرض عكس المضارع عكس البريزنت، بتلاقي بعدها past simple والناحية التانية بدل will
هتبقى would و infinitive. third if انت بقى بتفرض حاجة عكس ال past، عكس الماضي، فبتحط بعدها ايه؟ past perfect. والناحية التانية would have وال past participle. زمن الجملة اللي عندي هنا past، فالمفروض نستخدم أي حالة من حالات if. يعني الفيرست دي بتدل على الفيوتشر، حاجة لسه هتحصل. التانية دي بتدل على البريزنت. التالتة هي اللي هتدل على إيه؟ على الباست. فإحنا عايزين الثيرد if، يعني المفروض تبقى if you had been so concerned. كل حالة من حالات if دي بتفرض في وقت معين. يعني الفيرست بتدل على الفيوتشر، حاجة لسه هتحصل. السكند بتفرض عكس البريزنت، عكس المضارع. يعني مثلا اقول لك if you studied you would get high marks، دي معناها you don't study، انت مش بتذاكر. لكن لو عايز الومك اقول لك المفروض كنت ذاكرت، فانا عايز حاجه تدل على الماضي، فبحط الثيرد if. فهنا تبقى if you had been so concerned about blah blah blah، باقي الجمله then maybe you should have said، زمن الجمله past. فهنعمل ايه؟ هنحط الثيرد if اللي هي if و past perfect. past perfect اللي هو بيتكون من had والpast participle. لو كنا عايزين نفرض في السكند if كنا حطينا ايه؟ past simple اللي هي كانت موجوده، بس مش هتنفع عشان بتكلم في الماضي. طيب قبل ما نحل في دول انا هوديك كده برضو لملخص الكلام ده كله. هوديك كده الانوتيشن اللي موجود. يعني انا لو بتكلم في البريزنت سمبل ده اللي هو المضارع البسيط ده، انا بستخدمه لو بتكلم على ايه؟ عن حاجات جنرال، يعني جنرال اكشنز. I play tennis, she watches TV، انا بتكلم in general. او لو بتكلم على repeated actions، يعني حاجه بتحصل بشكل متكرر، اللي هي يعني how many times you do something. I play tennis every day. She watches TV every night. He always goes out. فبنحط present simple. present simple عشان تفتكروا اللي كنت بحط للverb s و es و is لما يكون جاي مع singular، مع مفرد. البلورال طبعا مش بحط له حاجه. لو بتكلم في present continuous فده temporary actions at present، يعني بتكلم في موقف مؤقت حاصل حاليا، مش حاجة عامة بتحصل. فكنت بتحط فيه present continuous اللي هو am was و are و verb ing. زي مثلا she is studying now. They are building a road these days. الحاجات دي حاجات مؤقتة حاليا. كنا بنستخدم ال past simple لو أنا بتكلم على complete past actions، يعني حاجات حصلت وخلصت في وقت محدد في الماضي. I did my homework yesterday. She watched TV last night. هيبقى في keyword لازم مع ال past simple. أو إنك تلاقي باقي الجملة past. يعني when she was young she used to كذا. أو لو في past habits أهي، زي مثلا she used to play tennis اللي هي when she was young، لما كانت صغيرة كانت بتعمل كده زمان. ال past continuous هي نفس فكرة ال present continuous بس في ال past، في الماضي. هيبقى temporary actions at a specific time في ال past. زي مثلا أقول لك she was studying yesterday evening. I was sleeping at 10 o'clock yesterday. في الوقت ده أنا كنت بعمل كذا. ال present perfect اللي هو have أو has وال past participle ده بستخدمه في recent actions، يعني حاجة حصلت حديثا. I have done my homework. She has seen the accident. فبيقول لك ان هو حاجه حصلت حديثا. هي زيها زي الباست سمبل، بس الباست سمبل لازم يحط معاه كي وورد، اما البريزنت بيرفكت ينفع يقف لوحده عادي. طب لو عملتها present perfect continuous اللي هو has او have وبeen والverb ing، فده عبارة عن action that started in the past and still continues، يعني حاجة بدأت في الماضي ولسه شغال. I have been working as a teacher for 10 years. يعني أنا شغال teacher بقالي 10 سنين، أنا بدأت ولسه شغال. Jenny has been cleaning the house since 2 o'clock. يعني الساعة 2 وهي بتنظف. وده برضو بتلاقي معاه كلمات تدل عليه زي مثلا since و for اللي هو بيركز على المدة. by بقى اللي هو بيدي ترتيب أحداث في الماضي، ده الباست بيرفكت ده. يعني by ده اللي هو زي ده the order of actions in the past اللي هو had والباست participle. كده انا برتب حدثين في الماضي، ده اللي هو فيه باي. مثلا 2010 قبل 2010 I had graduated from college، يعني قبل 2010 كنت اتخرجت. حدث اقدم. after she had done her homework، بعد ما عملت الهوم بتاعها she went out، خرجت. before she slept، قبل ما تنام she had cooked، كانت طبخت. فانت بترتب احداث. طيب لو برتب احداث حدثين وعندي الحدث الاقدم كان مستمر لفتره، فمش بعمله past perfect عادي، ده بعمله past perfect continuous. هنا after she had been training for 2 years she traveled abroad. ده الحدث الاقدم اهو واستمر لفتره. في ترتيب احداث، ايوه، ما دول 2 actions، في حدثين اهم، واحد حصل قبل التاني بس الأقدم استمر لفترة، فحط past perfect continuous. خلي بالك طبعا ان كلمة since بعديها past simple ما تنساش، و over و for و in و during لو جبت بعديها the past ومدة فبيكون زمن الجملة present perfect أو present perfect continuous. يعني إيه؟ She has gained weight over the past 2 months. over the past ومدة
ده مش past simple، لا هنعمله present perfect. I have done my best، انا بذلت قصارى جهدي يعني over the last 2 days، على مدار اليومين اللي فاتوا. كان في زمن طبعا مهم جدا اللي هو future perfect. عامة لما اجي اتكلم في الفيوتشر وده برضو ممكن تحطه في الحسبان، يعني اللي هو will have will past participle، ده اللي هو كان فيه برضو by، بس ده مش بيتكلم على الاحداث في الماضي، ده بيرتب احداث في المستقبل. يعني مثلا اقول لك by next Wednesday، by next Wednesday يعني قبل الاربع الجاي، قبل ما يجي. باي هنا معناه before، يعني قبل يوم الاربع هكون خلصت الواجب، هكون عملت الواجب. فاقول لك I will have done my homework، قبل ما يجي الاسبوع الجاي، قبل ما يجي الاربع هكون عملت كذا، هكون عملت كذا، هيبقى future perfect. future و perfect بيرتب احداث في المستقبل. الزمن ده طبعا مهم جدا. ده هتلاقيه عكس الباست بيرفكت، يعني الباست بيرفكت بيرتب احداث في الماضي، ده لسه بيتكلم على احداث في المستقبل بيرتبها. نبدا الاول من اول فين؟ من اول ذا. يبقى the very devices that were created to space our lives easier. بعد تو محتاجين infinitive صح؟ subject at the very devices that were blah blah blah. مالها the very devices؟ هيجيب لها verb have brought that subject the very devices والverb have. number 2 هنبدأ من أول. some argue that such recording space detrimental to real education and real emotional health. نشوف بقى زمن الجملة هنا لوحدها مش مبين حاجة، بس عشان عندي كلمة argue. بس شوف بقى قبلها وبعدها زمن الجملة ايه. every moment of life has shifted. present she was when she could have been و had been، تبقى can be عشان زمن الجملة present. number 3 what is space for the users of such technology what occurs. بصوا يا جدعان، لو انا عندي كلمة what في البداية كسبجكت كفاعل او who او كلمة whether او كلمة that، الكلمات دي لو هي السبجكت، لو هي الفاعل بتاع الجملة بتكون singular، بتكون مفرد، فتبقى what occurs. what هو السبجكت اللي بيحصل. what occurs ماله is، حتى لما صرف له verb تاني بالظبط قال is قالش are، دول في البداية بيكونوا singular subjects. number 4 بداية الجملة عندي our active roles space no longer to witness to feel and to learn but instead to click and to post. ف our active roles ده subject، ده الفاعل بتاع الجملة. subject ده plural جمع، فاحنا ممكن نطير was و is، هتبقى are، لان هنا being ده حاطط verb محطوط له ing وده مش تبع زمن معين، تبقى fragment no verb. number 5 in the future but what is space in front of us at first hand will not matter، عشان زمن الجملة كده ايه future. in the future يبقى what will be. نشوف number 6 the question remains if we space in the past احنا عايزين انهي حالة من حالة if. third if محتاجين past perfect had known عشان في would have will past participle. if و past perfect، والناحية التانية would أو could أو might have will past participle. botanically a fruit it space considered a vegetable for culinary purposes. الجملة لوحدها مش بتدل على tense، فأنت ممكن تشوف قبلها وبعدها. هتبقى is عشان عندي it belongs، يعني حاط للverb s. في grow وفي the tomato is، يبقى زمن الجملة كلها زمن الباراجراف كله present. محدش يقول يا مستر انا عندي considered، عشان في ناس بتبص على الباست participle وتطلع منه tense. هي الباست participle ده مش زمن، ده شكل verb. يعني انت الباسيف اللي هو المبني المجهول ده بيتكون من verb to be والpast participle، فادي verb to be والpast participle considered، يبقى verb to be اللي انت بتحطه هو ده الزمن، ده اللي انت بتصرفه. verb to be والpast participle ده اسمه passive مبني للمجهول، فاللي بيدل على الزمن verb to be اللي انت بتصرفه مش الباست participle. بداية الجملة عندي من أول since the 1990s. since بعديها past simple، فادي الباست simple موجود، محتاجين كوما ايه بقى؟ ادي since و past simple. الناحية التانية تفتكروا present perfect، ما ادي since و past وحط كوما، خلاص كده خلصت الحتة الأولى، انت حطيت الباست simple اهو بعد since. محتاجين الناحية التانية ايه؟ present perfect. يبقى computer and information systems manager occupations no change have expanded. ما ادي الباست simple اهو، انت عايز تحط بعد since past simple وحطيت بعد since past simple اهو. 1990s ده past، يعني since 2010 2010 ده past simple اهو، انت خلصت الجزء الأول بتاع since past simple. محتاج الناحية التانية ايه؟ present perfect has أو have و past participle اهو. by the time اللي هي معناها before. by the time she retired، يعني هنا بيعمل order of actions، ترتيب أحداث في الماضي. by the time she retired from the stage in 1970، الحدث الأقدم في ترتيب أحداث في الماضي. when Martha Graham began، زي ما الجملة كده ماضي past began dancing in the early 20th century no one knew that she spaced one of the greatest choreographers of all time would become. ما ينفعش اخليها will عشان زمن الجملة past،
بدل will اخليها ايه would عشان تتماشى مع الزمن. would have والpast participle دي بتدي افتراض زي بتاعت if ونجيب past perfect والناحيه الثانيه would have والpast participle دي بتدي افتراض. هو مفيش افتراضات. no one knew محدش كان عارف وقتها انها هتبقى كذا. هي الفكره ان في فرق في الاستخدام بين بي وسي. would become هي كانت في الاساس will بس عشان تتماشى مع الزمن هنخليها would. يعني مثلا اقول لك ايه I made a cake. زمن الجملة كده المفروض إنها past ماضي. I made a cake. بقول لك that would impress you. عملت الكيكة دي هتبهرك. أنا كنت عايز أعملها will. أنا هتبهرك لسه بس عشان زمن الجملة past ما ينفعش أخليها will. فبدل will أخليها إيه would. من الفكرة بدل will أخليها will عشان تتماشى مع الزمن بس. تعال نشوف بقى أخبار الجمل دي إيه. When Columbus and his crew discovered America in 1492 في زمن الجملة past ماضي. يبقى many Indian tribes welcomed them عشان زمن الجملة past. The United States is considered the melting pot because its inhabitants طبعا ده جمع ده subject يبقى include عشان يتماشى مع التنس اللي موجود من غير اس عشان inhabitants ده جمع. Although the giant panda's diet consists يبقى زمن الجملة present يبقى most other bears هنعملها present برضه تبقى hunt عشان يتماشى مع الزمن اللي موجود. The door was decorated يبقى زمن الجملة past يبقى and had although ده بيدي contrast بس يعني ولا هو ليه ترتيب احداث ولا غيره ملوش في الكلام ده هو بس مدي العكس contrast. when ده ممكن يتماشى مع نفس الزمن طبعا when اللي هي عندما the same tense يعني نفس التنس احنا نسميه نفس التايم لاين عشان نفس التنس دي ممكن تبقى واحده past simple والثانيه past continuous فاحنا قلنا نفس التايم لاين يعني هما هيكونوا الاثنين past. Every Sunday Jane cleans the house and does at the same time her dad mows عشان تبقى ماشي مع نفس الزمن present. She bought the post yet it impressed عشان يتماشى مع التنس. طيب كمل كده بنفس الطريقة اهي. Every year he wishes for an end to world hunger and wishes and prays عشان singular. Whereas astronomers focus on the stars to advance frontier of science, astrologists زمان الجملة present study. To create the bracelet Jane carefully slipped beads onto the band and slipped past simple slipped and twisted على طول. It is هنعمل parallelism يعني يمشي بنفس المنظر فأنا عندي past simple يبقى الناحية التانية and past simple. It is easy to tell when the teacher is being boring because some students start to fidget while others عايزين زمن الجملة يكون present yawn بس عشان زمن الجملة present. Admissions officers space at several factors when determining whether to admit an applicant. بالظبط عشان هو بيتكلم in general بيتكلم عامة صح؟ بيتكلم عامة in general. In today's fast-paced world news sometimes spreads زمن الجملة تبقى travels عشان زمن الجملة present. تعالى بقى نختار شوف كده أول واحدة the electric violinist put the speakers put ما قالش puts يعني كده زمن الجملة هنا ايه past. لو present كان قال puts هنحط الفيرب s يبقى and shook هو الفيرب نفسه shake والpast simple منه shook والpast participle shaken ده التصريف الثالث. يعني مش حاجة اسمها had shook اسمها had shaken. وbegun ده past participle ما قالش began بيقول begun ده past participle يعني ممكن نطير سي ودي. والshaken نفس الفكرة shaken ده past participle. هي shook هي past عشان كلمة put ده past. لو present كان قال puts لكن هنا بادئ ب past participle مش past simple. احنا محتاجين past simple shook. In 1869 Watson and Crick discovered يبقى زمن الجملة past هو لو تاريخ في الماضي يعني. The incredible salary space one of the reasons I am staying فزمن الجملة هنا ايه present يبقى is. Richard Branson has invested ده هنا past participle وده has بس بعد كده حط كوما build past participle يبقى نحط كوما and ونعمل parallelism again past participle برضه يبقى and travel. ثبت has خد has common factor ادي اول واحدة أول verb ده التاني كوما and التالت ده parallelism بين تلاتة. Number 3 I like to shop at the used bookstore because the people there are so friendly. It is while online tutorials make learning convenient and accessible teachers hold past simple منه held والpast participle held احنا عايزين present عشان make. The host presented the words on the show and the winners were at the zoo monkeys play on the handlebars and exotic birds chirp زمن الجملة present. When my uncle is spaced to buy a new computer the salesman told him زمن الجملة past يبقى went. نمسك number 6 showing us that his car has a GPS.
A driver is space that he always knows. No change. Acupuncture starts with needles being inserted at the right locations. After that initial stage, the needles are عشان زمن الجملة present. Last year, the teacher spaced the most difficult textbook and the class average dropped. Chose. هي choose the present past simple منها chose والpast participle chosen. Martin Luther King fought for racial equality and led the civil rights movement. He called on معناها يدعو الناس يعني مش called بس. While we were on vacation, my brother and I spaced out of our hotel room to go swimming with the sharks in the ocean. زمن الجملة عندي ايه؟ past script. هي creep معناها يتسلل أو يزحف. creep يتسلل. الpast simple منها crept والpast participle crept. Creep the prison. After what he said, it will be hard for him to recover. Let alone زي or. To recover. Or بالظبط كده تعمل parallelism. But to recover or win. هتاخد two common factor وهتعمل parallelism بين recover or win. Infinitive or infinitive. في 4 من الفان بويز بيعملوا parallelism. اللي هي or and وyet وبut. دول بيعملوا parallelism. يعني يجي parallelism بين حاجتين كنت بتحط and بين كذا وكذا. ينفع or بين كذا وكذا لو بعمل parallelism بين حاجتين. عندنا number 14. Performing on the streets I sing popular pop songs. At the same time, my partner, during the Renaissance, the painters space with different styles that combined, experimented. When I went to Texas for my cousin's wedding, I drove over 200 miles to see the sights. هي drive past simple منها drove past participle driven. Drive, drove, driven. The residents of Colorado celebrated when their state became. زمن الجملة past. هي become past simple منها ايه became past participle become. Would become. احنا قلنا would دي اللي هي كانت أصلها future. كانت في الأول will. بدل will عملتها would. بس المعنى هنا مش بتكلم عن حاجة كانت هتبقى كذا. هي the residents of كذا celebrated احتفلوا لما الستيت أصبحت بالفعل كذا. مش كانت هتصبح. By 1999 احنا قلنا by دي زي before. By 1999 الزمن المفروض يبقى ايه؟ past perfect في ترتيب أحداث. by معناها before. تبقى had already changed عشان في ترتيب أحداث. A recent Pew Internet Survey يعني المفروض a recent يعني حاجة حصلت حديثا فالمفروض التشويس اللي جاي في دماغي has found. بس في survey ده بيجد ولا وجد؟ بيجد كل شوية لأن 4 out of 10 people online have been harassed ولا وجد؟ أنت عايز تقول أكشن اللي حصل وخلص يعني في survey وجد كذا. محتاجين ماضي. احنا ممكن نطير بي ونطير دي. found دي حضرتك دي الباست سيمبل من كلمة found معناها يؤسس. founded يعني أسس والpast participle founded دي معناها يؤسس. احنا عايزين يجد اللي هي find والماضي منها found والpast participle found. لو في has found كانت تبقى صح. Number 22. In the experiment, people space into negative moods were. محتاج تركيز ده خلي بالك السؤال ده. put بس. put ده على فكرة ده مش verb في الماضي. لا ده past participle ده تصريف تالت. بس مش هينفع اصرف two verbs نفس السبجكت يعني نفس الفعل people. فازاي people were put were اصرف two verbs نفس السبجكت فعلين نفس الفعل ازاي؟ فهنحط past participle. بصوا كده في نوت ظريفة دايما بكتبها لو انا عندي noun ولزقت فيه past participle او verb plus ing فدول كانهم بيوصفوا الناون اللي قبله بيوصفوه. يعني people put مقصود بيها people who are أو who were put. people who were put يعني كده بقت جملة incomplete. مالهم people who were put؟ الverb هنا عندي ايه؟ were. يعني لو كان عندي who were put دي equal who were put. لكن ما كانش ينفع اجيب subject واصرف verb وبعد كده في verb تاني ورا. لكن لما احط who اخليها incomplete. يعني ممكن اشيل اللي في النص فتبقى people السبجكت والverb بتاعها were. Number 23. The number of non-native freshwater species spaced strongly over the past decades. Over the past ومدة كتبناها من شوية كنا محتاجين زمن الجملة present perfect يعني has أو have وال past participle.
يبقى احنا نطير is ونطير دي. the number of كذا ده singular هيكون، انما a number of كذا لا ده جمع ده، لكن the number بيبقى مفرد عشان مفيش order of actions، مفيش ترتيب احداث. وسي عاملها present continuous، احنا عايزين present perfect. 24 since the 2000s اهي since the ادي since وحط بعديها ايه past simple. محتاجين الناحية التانية ايه؟ فاكرين؟ present perfect دي. It is still uncertain where cheese production first discovered. أول مرة يتم اكتشافه، فالمفروض first دي يكون زمانها إيه دلوقتي؟ يعني إجابتي كده B أو A. هادوا التصريف التالت ده أنا ممكن أستخدمه لو في ترتيب أحداث. هل في ترتيب أحداث في الماضي؟ was first discovered. لأن زمن الجملة الأساسي present، الأقدم منه past simple. لكن لو ده كان past simple وعايز تجيب الأقدم منه كنت حطيت past perfect. 26 I had to break off the relations of my dream thoughts in the analysis of my dream because I spaced some experiences found. عشان زمن الجملة أصلا إيه؟ found دي اللي هي الماضي من كلمة found اللي هي معناها يؤسس، إنما found دي اللي هي الماضي من كلمة find اللي هي معناها يجد. أنا أسست بعض ال experiences ولا وجدت إن في بعض ال experiences I don't wish strangers. 27 rocks اللي هي exposed to the direct rays of the sun and expand يبقى become عشان and expand لازم نقرا الجملة بقى الأخيرة. The unethical and often illegal nature of corruption is space measurement particularly complicated. دول two adjectives بيوصفوا نفس النوun، يبقى السبجكت عندي كلمة nature. ده plural ولا singular؟ singular تبقى makes. دول two adjectives بيوصفوا نفس النون اللي عندي ايه؟ مفرد. لو عايز تحط is making فالمفروض ان الحاجة دي تبقى temporary action، يعني حاجة بتحصل بشكل مؤقت حاليا. مفيش أي حاجة تقول إن الأكشن ده بيحصل حاليا بشكل مؤقت، هو بيتكلم in general. That's just the beginning according to IBM which is predicting that the next 5 years will bring more change for the advertising industry than we faced during the previous 50 years. كتبنا من شوية during أو over the past وبعدها مدة بيكون زمن الجملة إيه؟ present perfect. I have gained weight وزني زاد مثلا over the past 2 days على مدار اليومين اللي عدوا. no change. User generated advertising space محتاجين جملة complete. فين الverb؟ user generated advertising ده subject، فين الverb؟ محتاجين verb عشان تبقى جملة complete عشان في period في الآخر. لو حطينا ذات نخلي الجملة incomplete. طب ازاي في period في الآخر؟ لكن السبجكت والverb عندي is أهو. The realities of global climate change. The realities the subject عندي plural جمع that there is يبقى زمن الجملة أصلا present. The realities جمع تبقى have. مينفعش has عشان the subject verb agreement. 32. The singularity is described as the point at which advances in artificial intelligence. Subject عندي إيه؟ advances. Singularity is described as the point at which اللي فيها advances ده subject. advances جمع يبقى ما نحطش للverb s. تمام. والverb is وكملنا وحطينا at which وهنبدأ جملة بدأنا ب advances ده السبجكت الجديد. at which يعني اللي فيها، فهنبدأ جملة جديدة مفيش preposition بعد، ما ده هتشيل من أول هنا preposition ده كل ده هيتشال. يبقى ماله advances lead. These experts believe that superintelligence will then be developed within the following 30 years, pushing the date to somewhere between 2070 and 2110. ده لسه حاجة في الفيوتشر، يعني مبدئيا هنطير كده C و D. With the singularity realized أو achieved, an AI-enabled machine space cognitive abilities beyond that of the most gifted human minds. هتكلم عن حاجة هتكون حصلت في الفيوتشر، هنحط future perfect تبقى إيه؟ الفيوتشر perfect ده اللي كنت بتكلم عليه من شوية. future perfect ده اللي هو will have will past participle.
ده بيرتب أحداث في الماضي. فأنا بقول إن الإكسبرت شايفين السوبر انتليجنس هتتطور في خلال كذا، pushing the date between 2070 2110. فلما تتحقق السنجلاريتي، لما نقدر نوصل للسنجلاريتي، ال AI enabled machine هيكون حقق كذا، هيكون أنجز كذا، هيكون عمل، يبقى future perfect، مش لسه هيعمل. ده future simple، ده future perfect، ده بيرتب أحداث في المستقبل، هيكون حصل كذا، مش حاجة لسه هتحصل. When companies began pouring billions of dollars into this emerging medium, online advertising specialists started. عشان زمن الجملة إيه؟ past simple. 35. If هات if أهي. If she spaces the child to make an unnatural effort, she will no longer know. If دي first if، بعديها إيه؟ present simple، والناحية التانية future. احنا عايزين انهي حالة من حالات if مبدئيا؟ عايزين أول واحدة عشان زمن الجملة الناحية التانية فيها future، فتبقى provokes. It is remarkable that all four rivers space their course determined by persons of British nationality. It is remarkable. احنا ممكن نطير التشويس دي، ودي had has، مش حاجة اسمها كده أصلا. choice بتاعنا A أو C. have had عشان عندي all four rivers، ده السبجكت، جمع plural. كلمة all وكلمة some الحاجات دي بتبقى mutable، يعني كلمة all وكلمة some هقول لك يعني mutable حالا. all و some و half، الكلمات دي كلها ما تبينش هو اللي بعدها جمع ولا مفرد، انت تمشي باللي بعدها. يعني مثلا اقول لك half of the candidates، فإز ولا are عشان half of the candidates. half of the research هتبقى is. some people كده جمع، يبقى say some water تبقى is. Number 37. Things are never the same after a pandemic as they were before. الأمور بتتغير يعني، said Dr. Lion Fox, who spaced these outbreaks for a forthcoming book. No change. choice C ده whose دي بتدي ملكية، يعني محتاج بعديها noun. ده verb، يبقى who has studied. الapostrophe s لما يجي بعديها past participle فدي ممكن تبقى equal is أو has، فالشخص ده who has studied اللي درس الكلام. The earliest pandemic spaced during the Peloponnesian War in 430 BC. فزمن الجملة المفروض يكون ايه؟ past. أول واحد حصل في سنة كذا. Half of the world's habitable land. singular عشان land يبقى is used. singular مفرد يبقى is مش are. From 1990 to 2007 past. robots ده past continuous، يعني في شيء كان مستمر في وقت معين ولا حاجة حصلت وخلصت. replaced no change.